Sulawesi Cup Race 2023 yang akan berlangsung di sirkuit Ratona Motorsport Palopo akan diikuti puluhan pembalap nasional. Salah satunya Felix Putra Mulia akan ikut unjuk kebolehan di sirkuit kebanggaan masyarakat Kota Palopo. Felix bahkan telah sepekan berada di Kota Palopo untuk mempersiapkan diri menghadapi event Sulawesi Cup Race 2023 yang akan berlangsung selama 2 hari mulai Sabtu 26 Agustus dan Minggu 27 Agustus 2023. Pembalap yang sudah meraih berbagai piala dari berbagai event balap bertaraf nasional ini mengaku sangat takjub melihat sirkuit Ratona Motorsport Palopo milik Pemkot Palopo. Dia menyebut sirkuit yang memiliki panjang lintasan 1,7 km itu salah satu sirkuit terbaik di Indonesia. Apalagi sirkuit yang berada di Kelurahan Songka, Kecamatan Wara Selatan tersebut memiliki 10 tikungan yang sangat tajam sehingga menguji skill serta adrenalin para pembalap. Felix pun menyebut sirkuit Ratona Motorsport kini telah menjadi ikon baru Kota Palopo bahkan Provinsi Sulawesi Selatan karena sirkuit tersebut masuk terbaik di Indonesia. Sirkuit yang juga dikenal dengan sebutan sirkuit RMS itu adalah surga bagi pembalap. Sudah berapa hari di Palopo, Bang? Seminggu kurang kayaknya. Iya. Kalau balap di sini baru sekarang aja. Rencananya mau mengikuti kelas apa, Bang? Besok rencana ikut di kelas MP1 sama MP2. Ada kesannya selama di Palopo, Bang? Mantap ya, senang. Iya, senang selama di Palopo ya. Ini target juara satu ya, Bang? Ya, pastinya. Harus juara. Sahabat Surya TV, sekedar informasi, Felix Putra Mulia lahir di Bogor, Jawa Barat pada 30 Juni 2007. Pembalap ganteng idola para gadis-gadis ini mulai terjun ke dunia balap pada tahun 2017 dan pertama kali bertanding di kelas 65cc. Namun sebelum itu, ia merupakan atlet motocross yang mulai tertarik dengan dunia balap karena sudah memiliki fisik dan skill yang cukup baik. Dan sejak menggeluti olahraga otomotif ini, Felix telah merajai berbagai event balap bergengsi di tanah air. Wartawan Koran Seruya, Seruya TV, Haswan Hasanuddin mengabarkan dari Kota Palopo, Provinsi Sulawesi Selatan.